Kisah sebenarnya di balik film Texas Chainsaw Massacre. Ternyata film ini terinspirasi dari kejadian nyata seorang pembunuh berantai bernama Elmer Wayne Hanley dan dua rekannya yang menggemparkan Amerika Serikat pada tahun 1973 karena telah menculik dan menghabisi nyawa sekitar 28 remaja laki-laki, atau dikenal dengan peristiwa Hudson Mass Murders. Tidak hanya itu, sang sutradara film ini juga terinspirasi dari kisah Ed Gein, si pembunuh berantai yang menjadi ide utama terciptanya karakter Leatherface di dalam film Texas Chainsaw Massacre. Jadi seperti itulah